Oborwire bwa kansa nigo ase emyaka eminge bono bwabeire bokoira abantu abange abandi gosiria ebimo au n'abandi gotigara bagenderete gochandika gwetera ase oborwaire obo. Kobwatekana nayo nigo amateyemo korwa ase ekenyorokia ria Kumba ime ya Gesima ase kaunti ya Nyamira erebirero kobwatekana n'ogokwa kw'omusayi bw'enkeyo weekend yaeta korwa ase oborwaire obo obwa kansa neye maiga yere gosiria omurugioye inse y'emyaka 3 yaetire nigo bono abana bake babeire bagotigara ase enkeyo ase bono amateyu yaberige kuburia serikali enyare ko bagekorigia chinchira chekerero chokorwaria nabo igokorwania oborwaire obwo bwa kansa. Daniel Ontiri naikirana ase amateyu na gutwariganiria oroboti rwa Soboime. Chiroboti igoro yuguko kwaye komubasokano nigo chechakirete hasi mitandao yekerero abange bakabwatwa n'amayanda yogukwa kumosawiga w'emyaka emeke ezirobiro mumanye kuragesima hasi bonge ya Kitutuma saba hasi kaunti ya Nyamira. Ezra nigasirete bwemo bwaye hasi nyegitaliemo ime ya Nairobi maga yukura roborere bwa kansa hasi gekegeke yachite komanyekana chingaki yalingi stage yomwelio chingaki konye ya mwengeire. So the doctor was open agatotebiaya. It's like this cancer ya Ezra ya chirare and it has spread very fast yaikire bakasemeseto. In short yagatotenga some organs kosebi mubiae byachakire kuba dysfunctional. So that's why naenkera go boost go oxygen yeye tali kunyara okoraki tali kunyara correspond bwa. So it could be in that mask ya oxygen yaba stable lakini go kurusi and yairananse rendo munyakitali atay clearly enjira ya spreadly it is in the 4th stage tukakumi sana tukalira abu sana but yerendo of course we could not tell him. Ogokwa komosawiga niko gwacha inse y'emyaka 3 kurwa chingaki chukokwa komurugioye nyegusira Helen Kemuntu yubo gosirete bomo bwae asinyegitaliemo ime y'umucyo bosongo chingaki arenge kokonywa konyoro mwana n'abanyegitali ekibono kyamwirete agatega magaga abana bake babere nababaire bakorendwa na tatu mwabo nyegusira bono. So lende on Saturday nabo twarenge nere nkarra lende bono towards the end of that day uchakire go struggle no gukwana uchakire kwa confused kinda he could talk something kwa ibunga it's not making sense but rende nje kwenye bono linde reality eli ya chirenga kansa bwate bono kwenye bono na chakire batabona nyasaye mokonyi na uraro le buno koraki no komokonyi ase nkayabo ase kenyiro kyaria Kumba ase kaunti ya Nyamira. Maliganyo nigagenderete yemiroberio ya matanga na korengana na mumuru mwabo nyegosira okukokoiga nigugwachete chingaki chingaki basemeretia mange kurwa somosa oyo igasira asoboroire bwa kansa ubu bwatochandire sana na nde butari gukibwa gundurika raisi usually bogo chabwa bandi first kerobwe ikire chi stage chia stage 3 stage 4 naliye abantu abange bacha bama and usually kerobwe ikirabo mburigo kibwa bwena raisi buna nonye emiroberio kegenderete amaboria mange nigoro yobugima nenchira abana baiga babere abatigarete barachi gukinigwa na gosomigwa ache skuru ao mono chinga kechiga amasomo agenderete koba yerigori rigoro iga Kenya ni chinga kecho kuboria kwabekwa asonde bwensi bomoyo bwogwancha kwesokia na kubasira. So we could wish that abantu baminto asemwabeta well wishers kende yonsi uranyole unyale ko donate to us we will appreciate so that toe mumroyo a befitting send off equally tunyale ko batoko genderali the generation yae through abana aba amaliga iga nikagenderete ko enikigwa nonye ngoika hasa banyakinyoro bensemeye bakorera kweburia na kweria byara igoro yogokwa ko biburia baiga ikibono kirachi gutiga abana baiga semechando dioka baisa konyorerwa enchira yokubakinia
Nkurubatiri gataseni kya gatembe kurega se kaunti ya Nyamira ilitera nengoro kwa Daniel Untiri.